Mathai thong tha dal riat nak Jisu ni thinghui pa adam ter Jisu chu tlang chung khan arong tum i mitam pi ni anzul chun thinghui pa pakhat kha ara i amhai a khuk bilin akun i boy pa na du a chun nakadam ter kho ko tia ati Jisu ni ahei ban i atong i kadu thiang ko chang tia ati Chikhat tia azot nak khan athiang chun Jisu ni ama chu atho i kabia ngai aho man chim hna hla siman se lo tlang boy sina khan ding thiau mau in vakal lo rakin zau se chun meza pi sina kathiang chang ti lang tar nak cha a Moses ni tua ok ati mi rai thoina kha vatua tia ati Rom ral boy sin adam ter Jisu chu Capernaum khua i avalu a khan Rom ral boy pakhat ni arakdon i boy pa kasin pa chu azo i in a aril ko achol zong achol chang kholo i azual ngai ngai ko tia ati Jisu ni chun karalai i kadam terlai tia ati ral boy pa ni chun a boy pa sila nang ka in i rat dinga hin ka tlak lo nol hei pe lo kasin pa chu adam ko lai keizong kachung lei boy nol tang i a ummi kasi i katang zonga rakap an ve pakhat chu kal kati i akal ve ko chun adang pakhat chu ra kati i ara ve ko chun kasal chu hi tua kati i atua ve ko tia ale Chubia chu Jisu ni athai tika akhorwa ahar i azul mi miza pi na chu hipa bantukin zup nak angai mi Israel mi na laka aho man kamuri na lo hi va phil la u ni chua leile ni tlak lei in mitam pi an ra te lai i van chung pen nak chunga chun rol dap nak chabuai a Abraham le Isaac le Jacob na he tia an thu ti lai siman se lo van chung pen nak chung i a ding asimi na tu khachu kholeng mui naka hlon an selai i chuka a chun an tap lai i an hachang an real lai tia ati chun Jisu ni ralboy pa chu atho i in a vatin lo na zum mi chu tu apiak na selai tia ati chun ralboy pa sal chu chan shrim a chun arakdam Jisu ni mitam pi adam terna Jisu chu Peter in a khan avakal i Peter nupi nu chu arakzo i khun a khan arakril ko akut kha avun tong i ataklin chu adai i athau i anni kha abul tol na zan lei sang asitika khuawang ngei mi tam pi kha Jisu sina chun anrat pi na bia ka khat in tharau thalo kha athol na i azomi vel te kha adam terna hi atua mi hi prophet Isaiah ni ama shrim ni kan zot na kha aphor i kan dam lo na kha akal pi ti in arak chim mi tin tar nak cha khan asi Jisu zul tu na apong kam i a ummi meza pi chu Jisu ni amu na tika azul tu na chu rili khat talairal i rakkal kha afial na phungbia chon piak tu seya pakhat kha asina ara i seya nakal nak po a kanzul lai tia ati Jisu ni chun tang hiani kwa an ngai i vate chu bu an ngai siman se lo mi fa pa chu ri nak mun man angai lo tia ale ama azul tu asimi midang pakhat ni khan boipa vakir ta ning lo kapa kha vavui ta ning tia ati Jisu ni chun kazul ko mithi ni an mithi chu rakvui ko na se tia ale Jisu ni khlichia adaiter Jisu chu long chunga chun aluti azul tu ni khan anzo chikhat tea khin khlichia rang chiam mam i tilat ni long chu akhu siman se lo Jisu chu angil azul tu chu asina khan anvakal i anthang i boipa kan kham tua kan thidi changlai hita anti Jisu ni chun zaichada chutilom mam chun nan thin aphan nan hei ka bo chan lo hring thanda tia ale na
chun a thau i thli le tilat chu nol a pek na i dai zir zir te in rili chu an than am di lakin an khoro a har i hi pa hi zeiban tuk minung da asi thlichia le tilat man ni da ngai abia an ngei ko hi an ti Jisu ni khwawang tu mi pahni adam terna Jisu chu rili khat telai ral kaderin mi naram kha avaphan i mirwak vinak lungkua chung in arachuak mi pahni ni anrakton hi na hi an chung i khochia angai mi an si i ti an nun tuk hring hran cha a chu lam a chun a ho man an kal ngam lo makhat tia khin an ai i pathian fapa zeida nakan du nak a achan atlin hlana kan ni dan ta to ka naramo tia anti chuka in a hlat lem lo mi mun a khin vok kha an tlong lu mal ko khochiani chun jisu chu kam ni chu nakan chua ding asi a chun vok chung tala khin kan lu ter tia annol jisu ni chun vakalu tia ati na i chu cha a am chuak i vok chunga chun an lut vok chu an run ning pi in lungpang chun an zuang chiam mam i rili chunga chun an tla i an thi di vok zau khen tu na chu khurang in khua a chun an vale i chu kong chule khochiani atua mi na kong kha an vachim na chu cha a khochung mi vial te chu jisu tonok a khan an itho i an mu te ka kan ram hin kir ko tia an nol